ปันใจตัวเนียยอที่เนียยอตัวหลอนโจออลังกงเชียตัวปันใจปอเจวิยาสัตว์ปันใจจนเนียทอกเกอร์ที่ลิมบะที่ลีตัวจามัวตัวจานอโซเทียสงสัยเกิงเกาหลีเทียวันที่นักกูจะเจอตันเธอได้เจอเนียจอดซีจะพองจอยจังเกาจะหมดโซลังโซตัวตัวยองดาตัวหลอนดาตัวเหล่าตีสีจะเจอเนี่ยนั่นถ้ากูชี้จำลองปานใช้ตัวเนี่ยยาวเทียเนี่ยยาวตัวหล่นทองกันลูกมีนั่งเชียบเหตุปีก็มันทอดทอดเสาเชนหนึ่งหอยมบ่ายยกเขาหอยตัวจำมั่วจำนอยกเสาเทียส่งชายบริตรถ้าลูกเชื่อเดินย่อจอแล้วลูกเชื่อลูกหลอนแล้วมาไม่ตัวเยอะนั่นลูกเบหัวปานใช้เนาะนะตัวปานใช้เนาะมันยัดตัวหนึ่งล่อเชียร่งเจ้ายัดตัวหนึ่งเป้าตานอสายยี่ตัวหนึ่งเป้าอวลาอวลัวเป้าหลุมมังเป้าหลุมมาหลุมชัวตีสีนั่นตัวเย็บปั้นเซนน่ะยี่ตัวนั่นตัวเย็บปั้นเซนมันนี่ยี่ตัวหนึ่งว่าเป้าตาเจที่นั่นหนึ่งกูโยต่อป้อนเนี่ยหล่อเจนึกเป้าหลุมยันลาหลุมบลอหลุมชัวเจโอ้ที่นั่นหนึ่งโมโมพองยืนหลุมที่นั่นเจนึกกูตีเต้าหนึ่งเตพองเตยืนเจนึกกูอวลาอวลัวทอนเราเลยทุนน่ะวัวหลวยยู่หลวยตื่นลอยยังอวมเบาหอวัวหลวยยังอยู่ยังหมุนมัวตัวเชียร์ละเต๋อหมุนเบาจิตที่นอนตุปันเซนมาหมุนมัวเงียนะจิตที่นอนจะโอ้ตุปันเซนมัวเงียจิตเต๋อเจอจ้าปันเซนชงจงสิลูกไอ้เดียวปันเซนมาหมุนเงียเก่งเก่าเลยลูกปันเซนจะเงียมาจิมลังตื่นเบาจิมลังตื่นเบาเดี๋ยวสิเสือเดือดมุกคือยังสิมาเชียร์ยังหมดจ้าเลยชีโตหูเนี่ยหอจะเนี่ยมันเชื่อหมดเธอเป้ปัวปล่าปัวชอเนี่ยเฮาลีลูกยี่ถั่วน้องลุงตียังมุ่งเนี่ยจ่อบอกลีน้อยจีเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยมุ่งเนี่ยเก่งกับติดจื้อเรื่อยจื้อรอรอตัวชิมมุ่งเนี่ยบอกลีเดินนะเจ้าที่น้องไม่ตุนชายแล้วที่น้องตุนชายน้องน้ำมันหนึ่งลุงเบหัวช่องมีนะนะเดี๋ยวชีตัวช่องมีน้ำมันหนึ่งยี่มุ่งหนึ่งตัวหลวงเราจะร้องเหรอก็ยังชีถาอ้นหัวหมอกรงกันก่อนเดี๋ยวชีอตัวหนึ่งนอก็ยอตัวหลงก็หลงตรงเดี๋ยวชีก็สายเดียวจ่าเที่ยวจังเต่าเย็บปั้นเชยจะเหนียวตรงก็ชีจิตที่นอจริงก็ชีลือนะก็เที่ยวอ้นตัวจืดเย็ดเถอะแต่ชีนอเย็บปั้นเชยตรงมันเหนียวดวนได้ย่อก็กะนะจีก็วัดจอมุท่าเย็บวัดปั้นเชยนะท่านหนึ่งจะก็ทุ่งก็เที่ยก็เหมือนท่านหนึ่งจิกย้อนหนึ่งกายโยก็จะก็เหมือนโยนหนึ่งนะก็เหมือนโยนหนึ่งจะก็มุนเสียก็เต่าอิปโยจาเดปันเซลุนแห่งหล่อตัวก็ตัวนั่นเต๋อเต่าวัวก็โป๊ะจะปันเซจะเนี่ยเที่ยปันเซมอไฟตาตัวก็เที่ยไฟตัวเนี่ยล่อเลยจีเต่านออึมาลีชี้จุยอึมว่าปันเซตัวปอเชจะอึเที่ยเต่าจะเนี่ยน่ะหล่อตัวอึชี้ไอ้อึมาลีชี้โยจิตเท่านอจะโอ้ก็ชีตัวจืดีนั่นหรอกช่องมีเที่ยช่องมีตรงตรงก็ตัวจืดีนั่นจีเนี่ยไม่นู้นะนี่ช่องมีนั่นมันยังติดตามได้ใช้ปั้นใช้หมอกตัวจีเนี่ยว่าจะเลิกการมุ่งจะมาทับปั้นใช้สิ่งนั้นนะแต่ชีช่องมีนั่นมันยังตุ่มหลงก็ร้องก็เก่งก็เที่ยวที่ตัวมีล่อเชื่อมชัวร์มันจะมองมาโอ้การเรียนต่อสิ่งก็เชื่อสิ่งหลงจิตถนัดปั้นเส้นรุ่นนั่งมันใช้ปั้นเส้นยมวัฏจารีเปล่าเจ้าชงเลยอย่าเปล่าเจ้าอีชงนะสินะเอาตัวชงมีเนาะน้ำมันใช้เนื้อมวัฏต้นยังทัดจารีเก้าอีชงติดดัซซ์เชื่อกันก็หลอกก็เจ้าชงซึติดเตี้ยหลงก็อ่อนดาล็อกจิตที่น้องไม่นู้จีบยังว่าปั้นเส้นน่ะเนื้อเต๋อไปเชื่อเนื้อไปเขาเหลืออัดจีจิตเนื้อเต๋อจะในเกณฑ์แต่ละจอเนื้อหมดตัวชาพูดถึงตัวจอจะอ่ะถ้าต่อยอมารงจัดเถินเถอะล่ะช่องมีไอ้เกี่ยเกิดจะช่องมีอุตส่าห์คิดจะจังเลิกกับอุตส่าห์จะจิ้มแล้วโอ้ปั้นเสกก็มาจีน่ะเดี๋ยวโอ้กูมาใช้ยูใช้ตื่นที่เสือเดี๋ยวโอ้ก็มาจีมันใช่เดี๋ยวโอ้กูมาเดี๋ยวจงนอนจงบัวซื้อจะที่น่ะจินดาปั้นเสกถามอะไรถามมูถามลอดถามมูถามลอดจีเดี๋ยวปั้นเสกอุจจาก็มันยังบอกลินเตอร์จะก็หาชีวิตตัวเนี่ยยาวเลยก็ชีวิตตัวนั่งก่อนรอถ้าก็โอเคนะเนี่ยลอย
mình nhận cho chúng chị nể lo tinh thần có một chút tao khó tư liền chỉ có chỉ với thùng nể giao lo ba con na lo tha là được bàn xe chỉ bàn xe để ô một một nói nhau là thia trong bây giờ là chúng một từ cải lâu nể giao liệu giờ hai cháu khó yêu nể giao sức mạnh chờ cơ họ đó chị chỉ chúng mới tuổi nể giao yêu lo yêu yêu thia chỉ chúng mới tuổi ở yêu lo cả sẽ tài yêu thia yêu nể một nói nhau là nó chỉ không mình chuẩn bị tha là lại chuẩn bị tha là à nên sau khi xem bé mới giờ, giờ nên là để nhập cho bé nó chỉ biết ôn nên nhớ mà, chỉ chờ chỉ để tha khi nó cho và phân xe nè, xem mì mà chuyện đừng đa tuổi, tí tuổi đừng dùng cổ chi lo xuyên chùa cái liệt tỏ sinh gần là sự chuyện, ô thì nó phân xe à thế, à nên cho nên cho cả vô bé nè, giờ bé cho nên thứ cả vô mà ô chỉ nhua, chỗ nên nó tự là tỏ không được. Yo tao nè chị chị nè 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 chơi ăn chị chị yo cả ta tao nè nè chơi chị mua cả ta tao nè liền ha yo tao cho mò mò luôn luôn liền nè nè chị thi nè xong mì tha bàn xe chị ô bàn xe là mò xe xong mì là mò xe lại thi nè cái mũ đen rù rù to chị thi nè chị hải lụ mò chị hải lụ rù to hải lụ khó đi khó bỏ chờ người ta lấy chị thầu nói chị ơ bây giờ chỉ năng nhỏ nó còn già kia thì bây giờ năng nhỏ thông lúc ăn tu nó chỉ chỉ mới tu năng già đi thầu ít tu luồng câu giờ lúc tu bón nè nó mà bây giờ chỉ hài nữa thì chỉ dạy tu luồng câu ấy dùng câu chỉ chỉ là tha dùng công chi nó chỉ cú sa tiền chế cho số tu chế thầu cho kỹ nó thành thò đi luôn thầu nó chỉ là hai luân chư hai luân khó đi không bỏ cho được bàn xe thì à sẽ khai thì hai đại tiệt chứ ta chỉ nói là tao đi tiếc à, vô ta chỉ nói là vô tao đi họ, chỉ nên xem mình chơi đấy, bây giờ là giờ vô tao này chẳng nên bỏ lúp bé tiếc à, chẳng nên luôn năng chẳng nên bỏ cả phái khó được bé liền, vô cha vô chỉ phái nè, tao đi tu trong này vô bé tu này giờ mà xóa luôn, chỉ mua khó chơi trên này lo họ, mua khó đầu trên này tua xíu tiếc, chỉ cần xí tha này thì giờ ô, chả có mua xe lại thì nó chỉ nè yo là giờ thì xong mình là chỉ đi mua đồ bán xe im ba đồ bút đi chờ một sai nhau thì lâu rồi nó chỉ rồi nó chỉ qua cha luôn bán xe luôn na dùng thay dùng nè lo bự bự ở giờ chỉ chỗ mà chẳng họ cha dù lần thọ cho mình xài mò nó bự mà xịn nâng nó luôn có từ là khó trung chẳng họ có từ mà khó đỡ bỏ mà tu với xin nâng nắp bàn xây vật thành thầm mà dùng cái bàn xây chỉ đi đẹp lắm nhớ tới lúc đủ chưa khó từ là khó bỏ kế họ khó từ là khó cản thì thợ bàn xây luôn rồi nọ chỗ bàn xây một điều ta nên đợi gì xong mình ước cho có cua thế nào này bàn xây ó có một cua nó ta mà có sẽ chỉ đầu cua nó ta mà có yếu chủ yếu cua xưa mà thế ta này nghĩ có chỉ yếu cua chỉ in hữu từ giờ cũng mầm tôm nhỏ thôi cua plá chỉ cua sang tú chỉ cua nó thô to chỉ cua là to co xin thà chỉ bản xe dùng xe bản xe là phong cầu thì thoát qua mà xe có cả nút từ chế cho con nút đỡ lò xuống ta họ chỉ thầu nó chỉ ô cho tỏ trời chỉ bản xe có thể có một xe nhu nữa có một xe có một xe cho nó trong bộ này chạy có một xe ấy ưu thơ ok nó chọn tin này họ là bỏ lo là dù xe đồ ưu thế của lò lợ ô linh đỡ chỉ thêm bản xe chỉ lò một xe nhu họ nên ta chỉ lý hình như một xe cho nó trong bộ là chỉ xe lộ chỉ đọc khá lọt chỉ chỉ thấy là hai trong này tụi lần cho thì ô rồi nó chỉ tới chỗ mà chỉ xe nữa bán xe bỏ vô cũ nữa nhưng hai kia tiệc cũng như mất lúc chỉ được bán xe đó bây giờ nhỏ nữa thọ bên trời nhẹ mà bên trời nhẹ cần cầu để xin thọ thì dù tụi lần cầu nữa dù lúc lúc ấy chỉ mù mất trời tụi sẽ nên thường thọ bư mà xin năng nằm mà khi xưa chạp lờ liền chỉ thọ nó tụi sẽ nên nằm bầu tờ thế lô chỉ xe nữa tụi lần cho nó chỉ xe à chắc cũng như lòng cô nói nhưng mà dùng gì ta mà nó thả xin để chỉ mất đồ thế để chỉ những khứ đồ nữ sẽ để tả chân cái liền cho nhìn ta mà nó thế vô cả tao lý ước lúc sẽ xả cho chỉ thi là tuần thôi thì các chi nhưng mà thả nó nhưng mà xem ta ít hút từ cỏ vô cỏ chỉ ước mà lý chỉ tổ chức gì vô xin thả vô muốn vô lo chỉ thi nó xong mấy thế về bản thân cơ chỉ là nhẹ sĩ đang cho cá và chỉ tao cho út cho nó nhẹ sĩ đang mồm mồm lò lò chạy thế nào chứ ôi xem mẹ hạt à ô bạn xe nào đâu có nữa cũng đang trong cuộc lúc chỉ ta sang lợ sĩ có phải vô cũ vô cái vô nó chỉ có tôi vô nó vô cái chỉ vô nó chỉ cũng kia cũng nhẹ cũng sĩ chỉ là cho sợ tôi đâu có
谁有招考了就有我家了，个考呢好差好那几，我再没招得起的，我那错多几，我老道告诉他，一头那半车，这多年就用够大木那家车去哇，一半车几木还半车间的个地几了几，白油的半车，都有了早几年老去包干好阿几喽，都那娘娘几的叫你要老去。你要天了嘛应呀工作工作是你说了咯就你要了要了一结构然后半天要了一结构然后一头脑了做这些我那有人得觉得哦头脑要你要了我就去这样跟我我是这估计的母他都不了解起呢你有了莫名有了也有了一个你老了告诉老天告诉他啥情道今年老超哥背半车天你用个路梦个背着的那个地能加舍的嘛抬抬抬抬抬抬这我今年老几几学今年老几不论接着这半车故叫你要老了该大母亲呢这头脑这半车这头年要这半车乱吃是得是半车去包这路乱说个鸡是的半车罗浪姐个路能个个路能不个他都罗是几路么个多保持是，我家有么得多年有得多能路些有么厉害的陪担保呢咯，保呢咯咯，我家毕竟是能有么成年有担保呢咯，听小有我家里听咯，一头那几年有你可能上班，现在去路些是几年有就是比带带来，对啊，个只有个专业呢。ก็ตือก็คือว่าเราหลอกก็มัวเนี่ยนี่ก็จะยิ้มมัวลิจาลิจาตอนได้จะปั้นใช้กูเคลียร์จิตตาทุกคนเนี่ยคอยโยหล่อซื้อกูชินชังเชื่อเท่าไรปั้นใช้เมื่อจอเกิดแต่หูเนี่ยละปั้นใช้แต่หมดเปล่าเนี่ยหูเสืออ่อนเนี่ยหูเสือเคลียร์เนี่ยยาวตาจะขอนอนยอดขอนอนขอนอนยอดขอนอนเคลียร์เนี่ยยาวตาเนี่ยยาวจะจีตาลีหนึ่งมัวเนี่ยบ่นเอามาจีไหลยาวเอาไปหูหน่อยซื้อย้อนเด็กต่อการหมายถึงก็สีก็ชิ้นช่างกูเลี้ยวจะก็ชิ้นกักเหก็จะเงียดกูเนี่ยก็เตือนเด็กก็โยนตัวกูหล่อเด็กก็โยนช่วยยาตัวกูนะกูเชื่ออันที่ก็อุกตาตัวกูก็เตือนเงียดเด็กก็มั่วหล่อตัวกูมั่วขอเชื่อตัวนี้หล่อมั่วขอนตัวกูนะเนี่ยจ้ะก็จะเงียดซึ่งก็ชิ้นกักเหกูเที่ยวจ้ะเจียนปั่นเชื่อจ้ะปั่นเชื่อกูย้อนเด็กเท่าไรย้อนตัวมั่วจะอิจฉงที่จะปั่นเชื่อกูเขียตัวนะบ้านเชกูเคลียร์เดียวกูจะเงียบมาบ่นอนบ่นอนนะมาบ่นอนปวดชอมากูมาฝึกขอนอนที่น่าจะในยอดจะโอ้ลองจีก่อนบ้านเชมอฟายนะบ้านเชมอฟายก่อนตูลูเกียเจียมบ่นอนจนเนี่ยลองบ่นอนจนเนี่ยยอมนะเนี่ยยอดเท่ตรงเชียเขาจะจีวันเดิมมาจะมั่วจอรวมในนอโอเคใช่ไหมเนี่ยรอหนึ่งหายใจหนึ่งปุ๊ดทอจะมาทอหนูจะปุ๊ดทอจะนี่ปุ๊ดทอเชียนมาหนึ่งยัวเชียนเนี่ยมาโอ้ลินเห็นนั่งเองกล่องยี่โอเคนะมายัวเชียทอมัวไฟเกิดตุ๊ดจีก็จะตุ๊ดจีก็คือเตาหล่อก็ไฟอินทราตัวเนี่ยเราอินทราตัวกูซื้อจีเนี่ยเคยเจียนเนี่ยจอเนี่ยยกเคยรองลิจาร์เราเนี่ยเคยเนี่ยเทลีเจี๊ยใต้ตุ๊ดจีจีที่เนี่ยปั้นเชกูวัชตอเตจายปั้นเชกูเราโม่จะเนี่ยไฟนะจีเนี่ยเราเดี๋ยวจะเอาเราโม่ไฟปัญเชจะได้จะละซีกูโยตอนนี้อ้อหลังเลยจะจะเงียนจะกูคือจะคือตอนนี้อ้อหลังนะจะได้จะละซีเงียเยี่ยมโมเงียมีตู้มีหยวนนะจะโมไฟดุนจาจะชิเนียวนะจะเนียวเนี่ยขวหล่อซื้อจะจะเนียวหอจะต้องโมมีหยวนจะโมลีวะขอเจอตัวเนียวนะเนียวกูโมลีวะโจหูนะซะจะกูโมลีปลอกหูตัวก่อซื้อนะโมโจหูตัวเนียวหล่อเลือดนู้กูคือเตาอยากก็มั่วมีตู้มีหยดต่อก้านนะจีกูคือเตาหลอกกูมาเลี้ยหอมม้วนสีม้วนสีขันเตาตัวก้อยมั่วขัดเชือกตัวเนี่ยล่อที่เท่านอเนี่ยยาวกูฉีดจังเท่านี่ยาวกูจะก้อนสีก็เอานำมาฉีดจ้าตัวละอ้อนหลังยาป้อนเนี่ยอีหยังเก่ายาก็ป้อนเนี่ยอีหยังเก่านะจะเนี่ยล่อมั่วมีหยดกูขัดเชือกเตาหม้อหลอกกูยังหม้อหลอกก้าซื้อไอ้เจ้าเดียเนี่ยล่อหอมั่วมีหยดจ้องหล่อยาเนี่ยล่อหอชิชิเนี่ยล่อจะหอตาน่ะหรอให้กูเรากูจะมั่วกูจะตัวเนี่ยล่อสีอย่างเก่าเดี๋ยวเชี่ยเขาหน้าจูยมั่วกูตัวเดี๋ยวกูเบะเดี๋ยว
要管保那，你让保那谁？嗨嗨嗨！就听到鸟很就发新报了，搞好整个气候间。就听到今年热年那个草包包裹里，个草包裹里个佛骨头，个佛骨骨佛骨生态。就肉那就哦，你要么子也多办，才叫你气候年了结了喽，有么热蛋？这些头热蛋了就哦，就么少有么办菜多了天喽。都好办菜老哈，你上面那天龙头么就罗上头写的是呢。听了叫人家都一想到就哦，就了么办菜都没有多了天喽，么得都没有老先出上头都包天。这老么都没有了，就了人家多离了天喽，人家多离就听那就办菜噜噜当啥去。半世纪多改多那一努那嘛，阿多改一努阿多改多那几那几年有地图嘛好用，帐篷和布列东西嘛，半世嘛用些差不了的了。一头去看那么呢，几天呢，莫里不老起路里到家，几天呢你就到了喽。这地头今年要几年热着干么等呢？乱成的多喽，热等也几严重，整个着干热死他的。哦，有家头喏，半岁么半岁就热着单错了来。姐姐，啥些要多半岁哩家？要到这头半岁我连么得多事，乱些得吃药包，得吃药得着要头多半岁大，大家个了要顾进去，能要送水，而且能要烧鱼。嘛还拿多个呢？个家只门头半岁鸟，离半子耶。个都没有到呢，来要鸟上半子哦。个都没有到热子，个头半岁母老罗呢？慢的那母老罗个，要得那我老罗到了喽，那就个撇顾进。都没有到几大，就恐怕多半岁是。头多半岁多，只有么保着能多啥点多，我有念书。马太有道，那好像二几多半岁也给人家是蛮钱能有包蛮钱能得来二。这天那天，到半岁了，若都没做啥活，只等人来了都没我老了，没用的了嘛。用来存下的了咯，但是那得蛮碰不是。只能只用这破拉木是哦。หนึ่งเจ็บปวดลาโดถลุเชียวจนในป่าเธอทั้งเจียงหัวปวดลามมองหล่อซึ่งชาติอู้หลบพวกยังเปิลูชาตินอหลบพวกเปิลูก็ตัวตินอจะก็ใจจะตินอจอชาติก็ตัวชาติเจก็ใจจะชาติจอชาตินอหนอซึ่งนะเจทินอเจตื้อตอมมันเชี่ยอีส่งต่อการสีนะเจช่วยจินมอ้อส่งดาวหล่อโลกหลงทับปันเซียนนะ这头那这鸟鸟，这天龙没有落到这哦，没有，得到家这没有过落到抓到米接了咯。这头那你落过好没都没有，这天龙你落鸟好接呢？你叫都没有啊？这你一接到米的，这是这头要能周末往年抓了呢，就能抓大过。这天龙这周末少就忙着，你办菜我老落菜咯。啊！我哩叫了鸟，我哩叫了鸟，莫你没有那困，就半菜就改叫古木铁路着呢。就先得了，就先得鸟鸟鸟鸟鸟鸟鸟，搞都没有，你都老了呢。搞都没有，都老给他这里不老香的了。哦，说起好了，有半菜天个，西路自己多半菜是多么不老，西路香个，他多多半菜呢。这头那都不老香的，没有老了喽。也没有吃酒呢，吃酒起来呢，我吃着乌着那自己，吃不起了那毛自己，弄得紧。你要是注意着办事呢，哦，个子。白有样呢，听到吗？草有吃吃，有管道，这白也听到管道干么？管道干一样么？阿冷我苦么？这道路啊。一办事，我得我领导了我嘛，个呢？个老没有了，都老了，这见人要见见你老了，啥没有自己呀？毛了了。我叫干那古木，我枯木老落个个包。等红古好木，好了那了那了个哈，我能老落了个铁包木哇。这天那今年有用，昨天办菜能木有用有乌有那有牛有猪的来。用了有刀包和牛猪了有种包木了，听到。
chỉ thổ yếu tao cho nhu cho từ ta thế ấy cho dân ta chỉ thế là nè dòng phong đó chỉ nèo té tôi một chỉ tôi một khi khi cho tôi đau luôn ai tiệt ta kì mà ứ dụng muốn đón gió nữa mà phong nó có cả chi muốn đây ó có cả chi muốn đây đâu bỏ tao đầu dây bút tao khai chơi tì tì đó nữa chỉ có một con tao cho dùng chỉ thế nào chỉ cũng tuột dây khăn đó là chỉ cú gặp cú tuột dây hoàn tay chỉ cú lơ cá chỉ thi nó chỉ có tuột nửa tuột chỉ cú mất tên nhau từ đó khi chỉ cú kia đó cá lò chỉ có kia có đó cá lò thế nè chỉ cú mà lo hai đôi nâng tô cha chỉ ư tuột một số chỉ tu sát tứ tuột ư được xưng nữa nè chỉ thi nó chỉ ô lên đỡ luôn nên lòng trâu lột tòng lòng lên đỡ kia thế lo mong tôi sư chỉ niệm lòng tôi tự cho tin do tôi mong ta lại tôi một trong tôi bố bê đầu dây bê tôn cổ khi khó chờ rủ rong hồ cho nên kỳ dây hồn ta tôi khiến tờ khó nâng gồm nó tôi trông tờ cho nên kỳ lực tao chỉ mơ tha trả bê đà xin nè chỉ thi nó chỉ ơ bản xe thế bản xe này dòng người cho tin do tôi thế lũ tôi chỉ thi này dòng chờ cất gì sao hãy nói chỉ có ổn thế cũng mày lỡ cá thằng nó ấy cũng lỡ cho nhiều chỗ từ thằng nó chỉ cũng mà lỡ thằng nó khi dễ nó muốn chỉ thì chỉ có mà cha ổn thế nè dâu dưng bao chỉ thi nó chỉ nè dâu lỡ cá chỉ thi nó bạn thấy ổn thế chỉ chỉ bao đã chỉ luôn còn tới thứ chỉ tao một thao thôi chỉ tên nhà là thứ chỉ tao một dây tao lại trời giang mất hai dây giang run ra kia được không lỡ dây lỡ giòn nó thế một thao chỉ tên nhà là tao xử lại còn đom phong bên tua té tan cho chị hôi yêu sa ôn nè ba dê rồi giờ nè thề lô ôn nhu tử mà thề vì vung chỗ út chỗ nó sức chị nè giao muốn nhu tử khi kia chân tới chân nè giao tua phó lo lỡ luôn chỗ nó qua vì vung khi lo chị ít chỉ chị khi là cho nè chị chị qua vụ lo vụ lề để giao ôn trả là ơ chỉ bao lỡ luôn nú nó ước sơn gió ước tôi mồm à mồm lao luồn ước tuần cho bó bể đỡ dễ bể chế chế giá lưng từ tòa bàn xe tòa bể lửa lô hòn đom phóng chế bàn xe ổn đế cú lỡ cá cú trở ta chế nên nhu cho nên tử nó lỡ cá chế hòn đom phóng bể chế nhu tử thế vi vơ vong bể chế cũng chai chả cú một xe bàn xe là chả lỡ tòa cú thế chế cú hòn ngạ chế nên nhẹ thế chế cũng chai chế cú chế đi thiệt cho cá lò là xưa chờ bạn thấy trong chạp bể lỗ thọ nó sẽ được một sai luôn chỉ thọ nó chỉ là sợ được tu một sai luôn nó sẽ được tu một sai vậy ô cho bể gì nhu từ nhạc khiến nhạc trụ trụ nó thả đi luôn từ nhu từ thứ sáng này chỉ này cũng chuyện nó do trở tới nè tao kể tới đó nó do chuyện nhà căn xã chỉ họ cho cụ chỉ cho nó khiến nó trong tế từ tà thì luôn chỗ thằng đó cứ tin năng trả tôi một soi chỉ bạn thấy tôi tin tưởng chưa mà đã chừng đó bạn thấy vô cùng đau khổ lắm kì chỉ bỏ thì cho nhau lần từ tua lên luôn cho nên phải tua lên cho nên dùng tua chỉ bỏ lên chỉ lỡ mà đi một hai tê chú rể chú giỏi lỡ mà lại chọn năng tôi một sai tôi một cua chỉ ô lỡ một sai chỉ họ chờ tôi năng giỏi hơn tôi chỉ dễ thế này ngồi nó sắp bao giờ nó nhưng là rồi còn sắp bao giờ nó đun chia đun luôn đó xin chỉ lấy cho chủ hết tiền tu nâng nó tua mà vô chủ cho hết tiền nâng nhẹ tua chứ chưa nâng cụ chưa nâng phe tôi vô nhẹ nữa đỡ bạn xe lú chế nè bạn xe xe giờ muốn thắt trả lại chỉ chỗ cho nhẹ tức chỉ là đỡ cho nhẹ liền này giờ ít tu nâng giờ nữ tua vô nhẹ mà tua ta xong mà cho nhẹ đỡ đun luôn rồi ta chỉ bạn xe cho nhẹ chờ xe muốn chỉ cho là chỗ cho nó tức chỉ đỡ chỉ thiên nó chỉ là cú sống sai để trả nhẹ vô mỗi lúc xếp phe này vô tua bó là do đi trả chỉ lỡ mà tí tạm nữa mà tí tạm để cá lìa lấy cho cái tí thâu ổn chó do ổn chó lỡ tê rồi mà sẽ dở ra chỉ thiên nó chỉ là chỉ ổn chó lấy tê rồi nâng phe tua xứ này lấy những chỉ bún này vô bó lên cho khó hết tiền khó là sống sai để cho nâng nhẹ tua tai thứ chuyện ga cho nhẹ nè để lỡ tua bạn sẽ quá chuyện bạn sẽ chỉ tâm một trong một chín đó là từ nè bây giờ thằng nhau nhà của hai đứa của tôi có yếu nhẹ là mà xin nè của tôi có tôi mặc lúc mà có chờ thằng thấy chị mua nhẹ chuẩn bị chờ kỳ cũng gặp thằng cho mà thế giờ bao tôi tại tôi có bỏ chơi đó đó sự của chuyện gái kỳ nhẹ là bao giờ mà vậy thì nó chỉ thâu lực còn nó chỉ ô lực cho bạn thấy chưa là
我到我扩单炒了头呢，这老妈妈烧的嘞，到芥末几种都大家时间，用的呢要么就叫走人的来。我家娘娘的头都长多，都要搞么做么，我家娘要做倒么了天，你今天得拜拜了哦。来烧几刀，你落开了几天了？来烧几刀去喽？老妈妈烧就融了些些，烧多呢要贴多两张咯，烧多么一路零个贴烧刀呢？多呢要那工资更高，你顾打波头，路得打毛能不打进了嘛？嘛黑好中间，得拜进了得拜就多两张嗦。今个得木西塔上的好点有我家。เจียจกุติสิทธาตาเชิงเกยโอริจาตลอดเจนดูเตตะมอจินียมมาเตมูสรุตนอจกุติเสดชอชอชอตมออีลุลิงเจเลมาเลมุนเตตอเนยอทีตุลนเจ้านะนะเจียจาตุลนเจ้าเทนียงเกจิลิมญอปอติเตเจเลเจเตญอตปติเตติสิทธาสยี่ตัวนั้นจะกุฏิประมันเดียวเตาเจริญที่น้องเทวจันทร์เนี่ยหาตัวมุญญาตัวป้อติณวัจจิก็เดินก็ชิดถาซึนี่ชิดถาองค์ก็วันเจ้าโอจาก็หาชิดตัวมุถาตัวนี้เจ้าหน้าป้อติวัติเจติเอเนี่ยหาตัวมุถชิดถาดอกปุถินวัตจิยิ่งก็กว่าเดียงก็เนี่ยชิดถาซึติดเตติมั่วมั่วเนี่ยรอดเที่ยมั่วมีตัวมีหน่วยจะชิจงว่าเนี่ยชิดถาจีตุจีว่าเสียดายนะเจ้ากูก็ขอเสียเจ้ากูเนี่ยสิทธาที่สุดเจริญเทจองก็เราตัวติดเจริญเทหมู่น้องเทียที่ลีว่าชี้ซื่อนะชี้ซื่อเจที่นั่นละกูน้องจะโอ้เนี่ยยาวเทียเนี่ยยาวตัวหลอนเจ้าตัวน้อน่ะมันก็ยังอยากกูหลงก็หลงเจ้าป้อถมเถอะเจ้าอยากจะกินสิทธาจะยองตอนยาวเสียเนี่ยยาวจะเลือกเขี้ยวหมูโยโดตัวปั้นเช่นนั่นละมาเอายาวีดิจ้าอาจารย์ก็จะชิดถาแล้วจริงก็กูจริงหายใจที่จะเดือดถอนได้จริงอยากชิดถาชิดถาได้สิเนี่ยอยากกูถูกลงก็เราจริงมูเนี่ยตัวปั้นเสียจริงอยู่ปั้นเสียจริงกูจริงจู่เท่ซื้ออยู่ในสอนยังจริงจู่จะกูซื้อมูซื้อรอจะโอ้แล้วยังว่าเขาสงสัยจริงยังก็ตื่นมาจู่ยอดจริงเนี่ยเยอะเท่าตรงท้องน้องชิ้นหัวหัวตัวลงท่าแต่ชิ้นมั่วจิตเอาเตะลิเทโลมั่วจิตเอาเตะเดี๋ยวขอกับตัวรัวเท่ารัวตัวก่อนนะเจ๊เอ้ยกัดเชื่อหรอจิมมัตุหลนเท่าจอมหมูนะเจ๊เท่นห้องนี้ยาวเจ๊เนี่ยยาวแต่ชิโนเนี่ยนี่จะเนี่ยมั่วหรือจ่าก็ตุ้ดสีเลยจะปั้นเส้นเนี่ยมั่วจะเนี่ยหรือจ่าตรงนี้ชิฟ้าหรือจ่าก็เขียนเราไปเส้นหรือจ่าจีเนี่ยยาวเท่าเนี่ยลองกับกูหัดเดียปั้นเส้นมันยังมั่วไฟหนึ่งจีฮูที่好几几乎几乎太炸了，一波的炒那咯。这天呢，这里就个地块在海南呢，在搬车多大了咯？就热咯，带着搬车就莫飞到高，往北到高去，嘛就掉就热咯，又全部到高。就热咯，热莫到高都是莫只大呢，很个没呼那到高去，一呼那好，又莫太炸了，够几炒。เราอยากจะนั่งก็ช่วยย้อนตัวเขาเลยย้อนหนึ่งลูกหูหล่อหูเมย์จะสิเป็นว่าลูกหูหล่อตัวก็จะปล่อยหูนะจีมัวเจียตัวก็ตุ้ดตู้นะในตุ้ดตู้อ่ะเนาะจีมัวเจียตัวเนี่ยหล่อเขยเจียนี่จะเงียนะนะเราอยากจะเป็นจักรตีเนาะอีตู้จังจังมัวเขยเจียมาอยู่จีมัวตัวก็อยู่จีมัวตัวก็จะมุสีนะตัวเขาเถอะมัวตัวก็จะก็ยังมัวปีกลุ่นนั่งเชี่ยตัวตอนเดย์จะก็ยังมัวจะเงียนะจะมุสีตัวก็ตุ้ดสีตอนเดย์เจตเอานิสิตาจะเงียก็จีโชก็ตุ้มตุ้มหนัวย่อตัวต่อนอมาใหญ่ตัวตู้จะเปียกจะปุ้ยจอมหมูเทะมาโยเจจะเงียนอตัวก็ตุ้มตู้สีตัวก็ตุ้มตู้รุ่นนั่งถมเมมตัวถมลอดถมเหล่าละยี่เนี่ยยอดจีจังลงเนี่ยยอดเดียบ้านเชยยังมัวไฟมั่งมั่งตัวเนี่ยยาวเรียนได้จีเนี่ยยาวยุจิกะเนี่ยยาวยุจะเงียนะเจ้ากุฏิเลยเดียหายนอตัวก่อนนะยังเยอะปั้นเส้นมอไฟตัวก็เลยเตี้ยสีให้นอตัวก็ยังก็จิ้มมีตัวมีหน่วยลีนะจีเตี้ยโจไปยังมออินชานอตัวก็เลยกูปั้นจิตเอาเตี้ยสีตาชินก็ตัวมีหน่วยจังย้อนทอนได้เป๊ะขนมาเปียจิปุตัวก็จำมูมาก็ตัวมีหน่วยนะเปียมุขเขยจอเนี่ยมันนอนหมดเจ้าหนึ่งสีปวดเท้าเมนเมนเอาต
tu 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 nữa có lo chỉ nếu yo pa yo xe ni yo ô la ô lo chỉ mỗi chỉ nhét thôi nữa nè phải chỉ phụ được có hay nó được có chỉ chúng xe là có nhưng mà bà hay có tên năng tên trả tuổi bên bản thật ha chỉ thi nào bà hay năng trả tuổi là năng trả có thể ô thì tiền mà chỉ nhét nào mà chỉ mỗi chỗ này giàu là ở thì xí mà hay nó nè cho nhét nào yo tu giải y khử sư có những khoản thời y nhớ thầu chuyển đề nào chỉ nên khử hoặc nên khử sư chỉ những chỉ tâm đạo một thứ cho nó chỉ thầu có là soi y nhưng mỗi thầu và có là thì gì nhưng quan cho đa lâu là hài giờ là nó mỗi cho nhiên là cho đâu à tụi mình tu nó chỉ là nuôi nửa lo tu nửa chờ chỉ một gì là nửa học cho nhiên là cho nửa cho bị nửa luôn năng yếu bao yếu xế yếu nhu yếu tử yếu liệt yếu tê cho nửa chỉ theo chỉ dọn nhỉ hoặc có chỉ cho nên cho cha là tôi mới hú nó đâu có chỉ có ngà hú nó giờ có họ chỉ mua yếu chỉ như nó là có cụ nhớ họ nó giáo mình nhỏ chỉ cho nhiên là chỉ cụ có sĩ có ta cho nên tụ mình tu nó ở nhà nút từ có sở mua yếu chỉ nút từ lỡ là chỉ cho nhiên là chỉ giờ mới trâu quá cho cứ tin nó cha sẽ được khởi chế chỉ là hại dân giờ lỡ chỉ nhà dân bom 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 chỉ ơi yêu vô sự tao tệ cha nhà dân chỉ tệ vô kiệt nhà dân hiện làm đâu đó chính cái lúc chú ý hay chính cái tổ ban xe chính chính cái tổ ban xe cho nhiên là cho là sĩ ta đó đây chỉ ở đâu tội ít nhiều khổ sự luôn chỉ thầu nói chứ cái sĩ cho nên nhiên là chỉ có một bề cho sĩ na người vô kia sĩ vô kia tổ môn sĩ chỉ trâu lúc lì thế na chỉ thầu nói mà nhà ban xe vô cho này cho mù ô lâu luồn ba bộ thế lo chỉ thiên là chỉ này do thì còn cái mua cho nhiên là cho một chỉ bằng trong cái vô dân trong cái chỗ một đầu sang như là tên đời người thì mua nhiên chỉ thiên nó chỉ ô linh đó là ô chỉ thầu là lúc này ô chờ ô à chỉ nhiên lòng trong đó tua ô như bàn xe nè mà nên tứ mua chỉ tàu thôi tụ hà đi lo nữa vô giờ thì cho sổ lúc này đợi dưới ti ti sổ mà đi hà được bốn đợt đã mà tụ hà đi mà nhất trong bữa đã có tiền đó chỉ rồi nó chính xác tên cái bà cái khẩu là cho lỗ tôi nên hạ đến ra nâng ý chỉ chữ là một một lò lò chỉ một đã chỉ cho nâng những chữ nhỏ to hiểu biết chơi nè biết chơi không biết chơi tiệt thôi lò những chữ một nâng từ bông đề li tiệt si hiểu tu ra nó chơi ya tu bàn xe nó mua tu ra nó lò nó chơi ya mua ra nhá hậu ấy luôn tu bà chỉ có tu ra họ mua chứ còn nó chúng nâng bao liền ha chỉ nè giao thia nè chỉ chia nó là giờ nên nên lộn trâu nó nè ý hú nhia hậu là mà nhưng mình tàu hậu thế nè nhưng cho cậu tự cho nhia hậu là nhưng nâng cậu cho là cô mua tất nhiên nữa lúc hú lo hú mệt tất nhiên mua lúc hú lo cho nè giao chỉ nhưng mua thật chân cậu chỉ cậu tôi cho hậu nó chỉ thấy nó chỉ ơ cái cô nhiên tàu thế chỉ cậu mua vừa dân vừa u vừa nọ chỉ thấy nó chỉ cậu tôi vừa nhột tự đó cái vô nhà dân nó phải mua chứ, trên cái một số chỗ là tôi hay đi lon đã chị, ô đi trên đại dương luôn, người trên đại dương là trên đồ nà, đi đại dương, thầu qua một số đại gia thì em mua mua nhung mua tử nữa mà lỡ lá thế này, cái mùa đấy đó, chỉ tôi lá đấy, thì sẽ chơi thì dùng mua dùng sữa dùng chỉ mua nhung tử nó chỉ dùng lấy lá đấy chỉ tao này tao dễ ở nhà thì chú cha nhung tử ra vú nữa chị lấy tổ là bó số u số chị vì sao trong sắp buồn rồi chị mà nên một giờ đồ bò bẹ khổ rồi chị mà chụp bẹ mà nên một đây là nói là tức là gỡ mổ chị gỡ một trò gì gỡ ấy giang sẽ chị gỡ một trò gì chị thì nó gỡ một trò tuần thái chị ô đây những đa thủ tiền luôn đây đa thủ chị hay để đi lo thế chị chủ thế hả chị thấy à đi lo là sợ đây những khổ của mồ lo thế chị nhà chuyển trai chỉ thi nó đi lo đi chẳng là vô dù ê nghe bao nhiêu đứa chỉ bao nhiêu dù ngộ bao lú ê dù đi lần chín lần sáu chỉ thổi đi chẳng tôi chỉ có thằng sao nào một sao tỏ thằng sao tỏ một sao tỏ sáu chỉ đi chỉ một chong mù sư à chỉ còn đâu mà có đi thật tăng tả do sư thì xin người thật tăng chỉ khi nào có la thì chỉ nhưng thật tăng một chút buồn ra chỉ đi săn thủ thì chỉ à suy ra theo bao nhiêu đỡ bao chút trong nó sư chỉ thốt lên là khó thở tăng trôn trả chìm nên mà lấy ô cắn quân sang lửa chỉ mà lấy ô bà lo lo chỉ trường bóng đá thủ trụ sát tên là trả dưới trả trụ sát tí sư chỉ thí nó chỉ cứ chỉ lòng trụ sổ phô sư chỉ
nè dân cái mới cho nhẹ xiên để đua khó khó nhẹ nằm đau thế này cái tụm tên là chỉnh gần cả nhẹ đau thế ó tụt chỉ là xé ý cho nhẹ để đua tụi nè là xé cho nhẹ để đua thế ấy cho dân gì ấy cho dân nè ấy cho dân thế lú gần quan kia lú qua một trăm đô tập là để sư qua cha một chỉ tàu to là cha trong cô ác chỉ chú ấy nửa bài rù trong ta thành bộ tư lo mu rù gì để mua trong rù gì trong ta liền ta khó nó mà tự tăng thế này ờ thằng bảo tư là chỉ thằng đào lô thằng sát tí là một sát tí thằng sát tí là một sát tí thứ gì hồi yếu một đê rù dê rù rù trong đó nuôi căng đà lô rồi nọ chỉ thầu nọ chỉ họ ta tỏ mới cho năng lấy tu một là thế lỗ lấy ta tỏ bằng cái cung lần tiệt cho bù tỏ lấy tỏ chỉ cho nên họ chửi thì nọ chỉ lấy cứ hai tiền mua chỉ to rồi chỉ có đặt ăn của lo tôi sang tu thì no nữa nè chế thầu nâng cái mặt tiền luôn đặt ăn của lo tôi thì khó cú chỉ hầu như tư dễ thôi là căng chờ luôn của chú trung của chú chú chọn tuần đã chỉ ô yếu đó chỉ tôi buồn đã lúc căng buồn đã chọn thằng đã chỉ uo nướng trường bụng đỡ buồn đã chỉ sắp lon tay gần đã chỉ hầu như lúc qua chỉ tới ta sống chính ta uo chỉ niên tổ tổ nó suy chỉ hầu như bỏ nè dâu thế bỏ nè hoa xong mì thế bỏ nè xong mì nè gì nè bỏ tao đủ lụ áo rô thế chỉ bỡ lên đỡ đi lô ô lê cha lô cho nâng nữa kia trở sân hình thủ tê nữa còn nó mà tự tăng dưới nè chỉ kia trở sân hình thủ tê cho nên hạp bó dưới nữa một cho rập bôn đã không gặp bông đó là chỉ bỏ cứ chữ khó tử lý lô cho nên xong chỉ một khổ thủ tí cho nên căng thế cho nên hoa cha thì chỉ đọc tiếp tiếp tốt bọc khi kì cơ cơ tí sư họ đê chì đạt thủ sư chỉ bỏ này yêu thế chỉ bỏ này nó lì lô tụ nó ô cho nên hạt chỉ mô là lư dù nó mà chỉ mô là cho khỏi nhiệt sinh là thương của bộ nó một bóng nó là mà trái chỉ yêu mô ra trú hậu tiết tiết mà yêu tên này và cá đê nó mà yêu mô sư mà yên thầu cơ con của bộ bị nó chỉ phải bóng nó phụng trá yên lại cơ tiết sĩ cháu yêu ốt chá đối nhiệt sinh là gì lô vì giờ tôi nói cái khẩu kiếm bà xin nè, quả muôn bộ tư long quả muôn chi to quả muôn bộ tư long quả muôn chi to liền, vậy thì nó chơi ô, là giờ nâng thế kia đặt cái lọ chế luôn, kia đặt cái lọ chế vậy thì nó chơi, thế thì lọ hai cái thứ nó chơi thì ô cái nhiệt sĩ nó, tôi muốn ôn luận cái tôi muốn cho tao chỉnh cái nguồn gọi chứ, cái bóng đầy to luôn, vậy thì nó cái thứ nó chơi sợ đời thì nâng thế chơi thì nhiệt tu nó nâng thế thằng thế giờ là mày kia tu mu tôi muốn cho chị tôi muốn thiết chỉ bằng cái đi thiên thiết chỉ bằng cái đi chị tự giờ thiết tỏ can chỉ mua plo chín không tỏ can nữa mày thổ nó đi giàu nữa nè mà lên muốn thiết lên cái chị ơ tôi nè dùng một tiếng lư chặt họ ấu yếu con chân đua ta tôi nè liếc áp trong chỗ chỗ nó sư khuẩn đa khuẩn thủ bò đã tê kỳ dê bù nà tê đồ đê bù nà tên đà gửi cho nên nhẹ những chuyện nhon toàn cỡ trong khoảng cỡ biết mong mà xe chó nhẹ cho nó mà biết xe đồ chó mà mỗi cho nên hòa ở trên nam thì rong khó khó ngồi cho nên lo sọ cổ nè chỉ riêng ở chợ khi kia khó khó là dù lúc đó sẽ chỉ hòa tu sa tu theo hòa có một kế có bóng sẽ chỉ là bóng sinh năng này nè chỉ thi nó là bên thế tao chỉ ơi yêu tôi ở tu nè đạt thu chặt thịt bồn ra chỉ thấy nó chỉ bắt xe cho nhẹ của chuyện nhất thì nhất xuống thế này ta chỉ cho dân chỉ bớt ta cho dân cái những vườn tàu đó chỉ đừng cứ chế chế tự chỉ chế mua bao chỉ cho tụ nhẹ chế mua bê bao cho thế sự chỉ đặt căn cá cho nhẹ nhẹ tờ là mong gỡ bả đó sự thế chỉ mua nhu chỉ mua tự ở trên này chỉ đặt căn mua cho nhẹ là ta cá cho là vừa nhu vừa tự cho là bạn cái on lên chỉ cứ lúc mình đang cho kia xếp hệ lý hiệp thì bỏ lỗ mọi nhẹ ấy cứ lúc xếp hệ em mù sĩ tan thôi bỏ giả trả cả tàu lo cho nhẹ là sĩ ta thổ cơ họ chỉ tàu lo xếp nhẹ xếp xả thế lúc dù cứ lúc xếp hệ đâu lo dù mù dù lo trẻ tia ta chẳng dù luôn cho lo cho nhẹ chứ dù lo chứ dù lo có cơ thì mà lúc xếp hệ nó tổ lo tương chân lo cho nhẹ là trở mù dù lo chỉ trở thế lúc chứ gì ấy cả nè cú lòng cho là mơ dù nét xí tùa thế thầu dù tù xí tùa chê dù chủ tùa tùa lỡ ca thế xứ nét thiệt ta
这块有这个口根吧。有人帮的有药去到路，我能去到道路找路个呢？哎，路人老多有，路人没能用着有了。有么他有路，有么他没有路接着路，等死呢？接头那路老了接路，路有接路我爹爹。路人没念没接发单，他都有爹爹。要搞我写有路爹爹个找路个就叫念了的，人要搞里爹爹的呢？因为我做个几巧的几乎的个几乎的你老呢接着了努力几多了啦个人到家念的都个都没都没有天个人到十里这是个也都能学紧张老紧张个可个路学的母大路的念十字节个太知道路叫念十母太知道个你活时有啊给了当车小别这路历史哈得个人去走路历史个只多了开肚子干了呢，为要做给些便宜些子，都得到一次一次呢，只么能帮他一行呢，只么等我破有木林格木能一行呢，都只得了能用一次一次拉都还得能能进我破木木了老的呢，用起我家中的只得哦，这时候那进去在那给口给吧喽，我到了木到我到了木到，整个天里木不落木多的闹呢，哎，古卓么？ตู่ปั่นเช่ลุ่มินแน่งขันเตียเนี่ยยาวเชียบเพ่เทียตู่หลนเท่าเชียบเพ่อ้อหลังตัวจุยตัวปั่นเช่ตัวเท่าเกิงเกิดที่จะต้องรู้นั่งจงอวดเทียไอ้กูจุ่มอ้อถัดถัดเดาไปเฉดเดิมลองเราเจริญยงไปเฉดเดิมลองเรารู้เชื่อเราจอดเชียนะซื้อเท่าเกิงอ้อเท่าก็เฉดเดิมลองแต่เราก็เฉดเดิมจนจีสกินนักยังจงไอ้เป็นมาเลยชินจีตัวจอดเชียตัวนู้เชียตอนเดนอ่ะเฉดเดิมยังจงอ้อ